Któż jesteś, starcze? Ja? Król Popiel III. Królu mój. Któż imię z żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do Gnezna mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi. Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi kala te ziemię i prędzej się szerzy. Popiel skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga, na tej biednej ziemi. Czy ty skrzydłami anioła złotymi z nieba zleciałeś? Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała, gdy na rycerskiej są na ramiennicy. Będziesz li rycerz mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony orła piórami? O mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skazana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały, ulubionym rybom na żer wyrzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko zwie Rusią Czerwoną. Dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane. Lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Wiosenne runa złocą się, nim ziarno czoła pochyli, a wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy z pichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy. Ach, jam przeklęty, przeklęty, trzy razy przeklęty. Winien jestem nieszczęść ludu. Jako? Tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęście ludu, w niej krainy siła. Cudem zamknięta, oto ja wygnany, lud pozbawiłem tej korony. Starcza. Korona brata mego, jak liczmany, fałszywa. Moja spod spróchniałe karcze lasów kopana. Miałem ją do grobu ponieść za sobą.